Аша ладугӀу Маршонан подкасте. Нохчийн оппозиционерша дийцина полисхоша ницкъ бина стаг валарх. Немцовн гӀуллакхехула таӀзар динарг Нохчийчу дехьаваьккхина. Кадыровс дӀахьедина, керла полк вовшахтоьхна аьлла. Цунах а, и доцчух а дуьйцур ду шуна Маршо радион 107-гӀачу подкастехь. Кху кӀиранах Нохчийчохь хиллачу коьртачу хаамех лаьцна шуна дуьйцур ду ас, Эрсно Казбека. Салам-маршалла ду шуьга. Нагахь санна шайна кхераме дацахь, хӀоттае кхунна лайк. Ткъа хӀинца керланаш. Нохчийн оппозицин нийсо боламо дӀакхайкхина, хьалхо республикехь лачкъийна хилла Дамбаев Аслан кхелхина аьлла. Жигархойн хаамашца, цунна тӀехь ницкъ бина полицин декъехь и кхетам чуьра валалц. Кхечу хьашташкара дуьйцург бакъдина дац цкъачунна. Нийсоно регионерчу хьашташна тӀе а тевжаш кест-кеста хаамаш бо Нохчийчохь нах лечкъорах, Ӏазапаш латторах. Жигархоша чӀагӀдарехь, хьалха Мартан тӀера вахархо Дамбаев лачкъийнера Шелан полицин декъан белхахоша чиллан беттан юккъехь. Цунна кхерамаш тийсира, шайгара кхоьллинчу бехктакхаман гӀуллакхца лоцур ву, нагахь санна Оьрсийчоьно Украинана дуьхьал бечу тӀаме ваха иза реза ца хилахь аьлла. ТӀехь ницкъ бинчул тӀаьхьа Дамбаев чолхечу хьолехь дарбан цӀийне валийнера. Цунна чуьйраш, кхио кийрара меженаш цистина хиллера, дӀахьедира нийсоно. Нохчийчоьнан Ӏедалхоша, федералан структурийн векалша дош ца элира махкахь адамашкахь гӀело латтош хиларх лаьцна канало бечу хаамех лаьцна. Кху кӀиранах иштта дийца даьккхира Нохчийчуьра набахтехь латточу тутмакхашна латкъам барх. Кадыровга хьажийна къамел динера цара набахтехь шаьш гӀаддайначу хьелашкахь латтош хиларх, шайгара ахчанаш дахарх лаьцна дуьйцуш. Нийсо боламо цхьана зорбане даьккхинчу тутмакхашкара кехат тӀехь иштта чӀагӀдо, колонин куьйгалхочо Муртазов Аслана, цуьнан гӀовсо Мутаев Ахьмада шайх лаьцна дика кехаташ хӀитториг бӀеннаш эзарнашкахь ахчанаш доху шайгара бохуш. И ахча царна дехьадоккху тутмакхийн гергарчара, амма администрацино шаьш дийр ду аьлла тӀелаьцнарг кхочуш ца до, юха кхаьънаш а доху цаьргара. Цул сов, тутмакхаша ахчанаш гулдойту набахтера хӀусамаш тоян оьшу бохуш. Иштта латкъамаш бо царна гергарчара шайна кхоьхьуьйтучу тӀоьрмигаш хала бен шайга схьакхочуш ца хиларх, шайн хӀуманаш лечкъорна. Оцу кехатан куьг яздина 30 сов стага. Шайгара и хаам хьаьнгара кхаьчна ца дуьйцуш, нийсоно дӀахьедина, тутмакхаша аьрзнаш динчул тӀаьхьа церан гӀуллакх кхин а гӀелделла аьлла. Тутмакхаш чохь латторан хьелаш чӀагӀдина. Кху мархин баттахь кхача нах баьхна уьш. Иштта цӀера кхоьхьуьйтург чулуш яц, туькана богӀуьйтуш бац аьлла. ТаӀзарш кхочушдаран федералан урхалло комментари еш яц номер 2 йолчу Чернокозовера набахтехь хӀоттийначу хьолан. Нохчийчоьнан Ӏедалш а дийна Ӏа оцу хаамах лаьцна цхьа а дош ца олуш, комментари а ца йо оцу хааман. Оппозицин политик Борис Немцов верна бехке винчу Нохчийчуьра Бахаев Хьамзатан аьтто баьлла даймахкахь йолчу набахте ша дехьаваккхийта. ХӀинца шен цӀенна, гергарчу нахана уллохь ву иза. Оьрсийчохь бехке бинчу кхечу Къилбаседа Кавказера бахархошна дукха хьолахь цу кепара бакъо луш яц. Пачхьалкхан РИА Новости агенталло хаам барехь, билгалдаьхна доцучу кхелан документашна тӀе а тевжаш, Бахаевс латкъам бинера Нохчийчоьнан 2000 сов чаккхарма генахь йолчу Кирово-Чепецк гӀалара колонехь ша латтор бахьана долуш шен доьзал гергарчаьрца уьйраш латто ницкъ ца кхочуш аьлла. 2023-чу шеран стигалкъекъа баттахь кхело таӀзарш кхочушдаран федералан урхаллина тӀедиллинера Бахаев дехьаваккхарца доьзна хаттар юхалистар. Цу хьукматера цунна леррина 5000 сом ахча охьадилла аьллера. Эххар ФСИН реза хилира таӀзар токхуш верг Нохчийчуьра Чернокозовера номер 2 йолчу колоне дехьаваккха. Амма Бахаевс юха латкъам бира, кхелан сацам кхочушбина ца бовлуш цара дукха хан яьккхира, цундела шена 100 000 сом охьадилла аьлла. Бахаевн и декхар кхочуш ца дира. ТаӀзарш кхочушдаран федералан урхалло кест-кеста дуьхьало йо кхелана хӀиттийна Къилбаседа Кавказера бахархой, уьш бехачу цӀенна гергара йолчу колоне дехьабаха. Цунах лаьцна тхан редакцино масийттаза яздира. Масала, ГӀалгӀайчуьра Дидигов Зураб, иштта Нохчийчуьра Баканаев Салахь, Дахтаев Элбек Ӏоттавелира оцу проблемица. Бахаев Хьамзатана 11 шо хан туьйхира Немцов верца доьзна гӀаттийначу гӀуллакхехула бехке а вина. Кхел йоьдучу хенахь политикан доьзалан адвокаташа дӀахьедира, зулам къаьстина дац, Бахаевн бехк тӀечӀагӀбина бац бохуш, билгалдоккху «Кавказский узел» ресурсо. Ненан маттахь Маршо радионо арахеца йолийначу «Нохчийн библиотека» цӀе йолчу литературин подкасте ладогӀа йиш ю шун хӀинца дуьйна. Нохчийчоьнан гоьбевллачу яздархойн, поэтийн дахарера бӀаьрла меттигаш йовзийтина ца Ӏаш, хӀора эпизодехь шуна хезар ду шайна безачу авторийн нохчийн маттахь дийцарш а, байташ а. ЛадугӀу тхоьга йолу платформашкахь, язло тхан агӀонашка, хӀоттае лайк, йовзийта подкаст шайн бевза-безачарна. «Ахмат Кавказ» цӀе йолу керла полк кхоьллина Нохчийчохь Оьрсийчоьнан тӀеман министраллин декъехь. ДӀахӀиттинчу эскархошна хьалха къамел дечу мехкан куьйгалхочо Кадыров Рамзана дӀахьедира, цуьнан дешнаш даладо ас кхузахь: «Оццул болчу ницкъашца вай Киеве кхача йиш ю». Хьалхо Кадыровн дакъошна TikTok эскарш аьлла цӀе тиллинера, шаьш куп тоьхначу меттигашкахь суьрташ хӀиттош видеош яхарна. Бакъонаш ларъярхоша, жигархоша хаамаш бора, регионера бахархой нуьцкъаш тӀаме хьийсош бу бохуш. Росгвардин декъехь хиллачу 259-чу къаьстинчу «Юг» батальонан коьртехь хилла Межидов Хьусайн хӀоттийна «Ахмат Кавказ» полкан буьйранча. Стохка аьхка цу декъера цхьа эскархо хаавелира Курскан кӀоштарчу мобилан телефонан туьканахь къола деш. Кху кӀирнах Кадыров Рамзана Нохчийчоьнан турпалхо цӀе елира АИТ тобан командирна Юнусов Бекханна. Цхьана хенахь полисхо хилла ву иза Москван кӀоштахь. Кхел йира цунна шегара бакъонел тӀехвийларна, курхалш лелорна. ХӀинццалц Юнусов кест-кеста гуш хуьлура пропагандин Telegram-каналашкахь, нохчийн Ӏедалан социал машанашкахь. Юнусов воцчунна Нохчийчоьнан турпалхочун седарчий даьхна иштта «Ваха», «Охотник», «Батя» цӀераш йолчу тобанийн эскархошна цхьаьна. И дакъош ду АИТ санна нохчийн «Ахматан» спецназан декъехь Украинан дуьхьал бечу тӀамехь дакъалоцуш. Нохчийчоьнан куьйгалхочо шен Telegram-каналехь хаам бира совгӀатчу декъарх лаьцна. Юнусов Бекхан полицехь болх бина ву. 2016-чу шарахь социал машанашкахь аккаунт схьайиллира цо, «Жнец» аьлла шен цӀе а тиллина. Наркотикаш лелочу меттигашна тӀелеттера иза, цу чохь болчу нахах лета а леташ. 2018-чу шарахь шен даржах пайда а оьцуш, харцонаш лело бехке винчу Юнусовна набахтехь даккха 4 шо хан туьйхира. Нохчийчоьнан куьйгалхочун йоӀах, 26 шо долчу Кадырова Ӏайшатах, ша цхьаъ бен йоцу долахо хилла нохчийн минералан хиш компанин. Цунна кхаьчна зазадоккху беттан 11-чохь мехкан вице-премьеран дарж дитина ши кӀира даьллачул тӀаьхьа. 2007-чу шарахь компани кхоьллинчу дуьйна схьа цуьнан дола деш яра санкцеш лаьцна йолу Кадыровн цӀарах фонд. Кадырова Ӏайшатан и компани дӀаелла хиларх тидам хилира «Вёрстка» гӀирсан. «Контур» тӀадам «Фокус» сервисан журналисташна тӀе а тевжаш билгалдоккху, тӀаьхьарчу 5 шарахь оцу компанина хуьлу са шозза сов яьлла аьлла хилар. 2020-чу шарахь Кадырова Ӏайшат Нохчийчоьнан культуран министран гӀовс хӀоьттира, ткъа 2021-чу шарахь оццу министраллин куьйгалле хӀоьттира иза. Цу даржехь и лаьттира 2023 шо кхаччалц. Цул тӀаьхьа цунна кхечира республикан вице-премьеран дарж. Оцу даржехь цо социалан агӀонна Ӏуналла дийр ду аьлла кхайкхина дара. ТӀаьххьара дарж охьадилларх дӀахьедира Кадыровас чиллан бутт бовш, кхетийра, цу кепара болх онда ницкъ болуш боьрша стагехь товш бу аьлла. Нохчийчоьнан куьйгалхочун йоӀа элира, ша хӀинца екъа цхьа бизнес лело дагахь ю аьлла, шайлахь «Фирдоус» модан цӀа а долуш. Ӏайшатан цӀийнда Мацуев Висхан Ӏедалан балхахь вуьйш ву. 2023-чу шеран товбеца баттера схьа дуьйна Нохчийчоьнан вице-премьеран, юьртабахаман министран дарж ду цуьнгахь. Американ Цхьаьнатоьхначу Штатийн, Евробертан пачхьалкхийн, Японин санкцийн тептаршкахь ю Кадырова Ӏайшат. Иштта санкцеш кхайкхира цунна «Фирдоус» модин цӀенна дуьхьал. Аша ладуьйгӀира кху кӀирнах Нохчийчохь хиллачу керлачу хаамашка. Баркалла шуна йолу подкасте ладогӀарна. Язъе комментарий, нагахь санна шайна кхераме дацахь. Оха уьш ерриг а йоьшур ю, юкъара жоп дала хьовсур ду. Шуна леррина подкаст дӀаяьхьнарг ву со, Эрсно Казбек. Марша Ӏойла.